Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать. Ҫакна шута илсе республикӑри хуҫалӑхсенче ӗҫе кӳлӗнчӗҫ. Паян 16 районта кӗрхисене пулӑхлатассипе тимлеҫҫӗ. Ку ӗҫе 6000 гектар ҫӗр ҫинче пурнӑҫланӑ. Ҫакӑ пӗлтӗрхи тапхӑрпа танлаштарсан 2000 гектар ытларах. Ытти ӗҫе те куҫран вӗҫертмест ял ҫынни. Кӗрхисене апатлантарнипе пӗрлех нумай ҫул ӳсекен курӑка пулӑхлатассипе ӗҫлеҫҫӗ хуҫалӑхсенче. Пӗлтӗр ҫак ӗҫе кӑшт каярах пуҫӑннӑ. Хальлӗхе ку енпе 9 районта тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкар районӗнче 600 ытла гектар ҫинче курӑка апатлантарнӑ. Каҫалсемпе Елчӗксем вӗсенчен юласшӑн мар. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр ҫак вӑхӑт тӗлне курӑка сӳрелеме те тытӑнман. Кӑҫал 2000 гектар ҫинче ӗҫлеме ӗлкӗрнӗ. Хальлӗхе 5 районта ҫуракине тухнӑ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫул пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсемпе ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ӗҫлеме тытӑннӑ. Улатӑр, Патӑрьел, Йӗпреҫ, Комсомольски тата Елчӗк районӗсенче хирте машин-трактор сасси татӑлмасть. Вӗсем 300 яхӑн гектар ҫине вӑрлӑха выртарма ӗлкӗрнӗ. Патӑрьелсем ку енпе маттур. Акана 200 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ытларах урпапа ӗҫленӗ вӗсем. Кӑҫалхи ҫанталӑк ҫӗрулми иртерех лартма май парать. Чӑваш Енри 8 районта иккӗмӗш ҫӑкӑра яровизацилеме тытӑннӑ. Кунта та Патӑрьелсем малта. Вӗсем 2000 ытла тонна вӑрлӑха куҫлӑлантарма хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.